Nyob rau hnub tim 25 lub 9 hli ntuj xyoo 2025, lub sij hawm nyob thaj tsam li ntawm 7 moos yav tsaus ntuj, tau tshwm sim ib qho teeb meem hais txog ib tug ntxhais nkauj nplog tau mus dhia dej nyob rau ntawm tus dej Nab Nwj uas yog tus choj Thaj Ngoj uas nyob rau hauv nroog Xais Thas Nis xeev Tuam Ceeb Vias Cas. Nyob rau lub sij hawm ke ntawd cov nplog muag khoom uas nyob rau ntawm cov tsev ntab dej hauv tus qab choj los kuj tau hnov hais tias zoo yam li muaj dab tsi poob saum tus choj los mus rau hav dej. Yog li ntawd lawv kuj tau maj nroos sib pab mus pab los yog mus saib seb yog dab tsi, ces lawv thiaj mam li paub tias yog ib tug ntxhais nkauj nplog tau tuaj mus dhia dej. Ces kuj yog muaj hmoo thiab lawv kuj sib pab muab tau tus ntxhais nkauj nplog no rov qab tawm los rau saum nroob qhuab no lawm, thiab kuj tsis ua rau nws raug mob qhov twg. Yog li tom qab ntawd cov neeg uas pab tau tus ntxhais nkauj nplog no lawv kuj tau muab lus nug hais tias yog vim li cas nws thiaj li mus dhia tus choj los yog dhia dej zoo li no. Yog li tus ntxhais nkauj nplog no thiaj li tau teb thiab qhia rau lawv paub hais tias qhov uas nws txiav txim siab mus dhia dej nyob rau zaum no los vim yog nws tau muaj kev chim siab heev li rau nws tus hluas nraug, vim yog hais tias nws tus hluas nraug ntawd tau nyiag tham hluas nkauj. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj tab tom nrhiav yuav xov tooj tsis hais mus ib los mus ob kom tau kuv nab phaj zoo thiab nqis pheej yig, nco qab ntsoov hu rau khw muag xov tooj PJ Mobile, nws muaj ntau hom xov tooj rau koj xaiv kom tau lub zoo li koj siab nyiam siab ntshaw. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd cov lub qab uas nyob taj kheem yog yuav xov tooj ntawm khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau lub 9 hlis no nws yuav free nqi xa. Txhais tau hais tias koj tsuas tau them tus nqi xov tooj xwb, tus nqi xa ces koj tsis tau them lawm. Nco qab ntsoov khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau ntawm zos Nas Xeeb Vwm, nroog Luam Phab Npas thiab xeev Luam Phab Npas.